Ukhalatha sengikhona sengephathi kuyona channel ehamba phambili Radio Inc. Eselami igama ngumfazi ngithuthunga wakho malubathi la sibona amakomenti ngana kwethu ke ukuthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi uzophinde ngicela nje shothi uya subscribe ungakhohlwa comment no like kanjalo futhi ke nokushare kukhona okukhulu kunakho konke wenganza kwethu ke zakhala phana enkundleni zokuxhumana mangabe ubheka indaba ezithinta lapha intokazi uPhenny umntakantuli ke lapha ngana kwethu ke kune post ebhalwe insizwa lapha nokwando kuhle nje emidlalo sephila ke lapha ke nealbinism ke nganza kwethu la ekhona ekade bhala ngaye intokazi uPhenny umntakantuli ke lapha kwipost ekade ifundeka ngalolu hlobo ke ono plug weHebex ngicela size usisi uPhenny Ntuli usevele wayescope phela manje kubhala kanjalo lensizwa lapha nekhasini kuFacebook waseya kuma comment intokazi uPhenny Ntuli bhala lapha ngokunganami kwakhe mayelana nje nokudelela kakhulu this uthi ke side note I understand you want to get some likes attention and to trend but this is not the way to go about it mfana wami ngimdala kunawe angeke uyendawo ngahloniphi abanye abantu anyways wawuhlezi uqhubeka ikebhisi can't stand chike ezibuzela lapha ngana kwethu ke uphinde futhi wakhuphuka ngomunye ushuni lapha intokazi uPhenny Ntuli ke kuyona le post la ipost ekhona kabusha wasethi ngizosuke ngikudayise njalo mina kubhala yena lapha intokazi uPhenny Ntuli ngiboneke ngaza ukuthi ke abantu becomment lapha enkundleni zokuxhumana ke bakhala ngokuthi uPhenny lapha ngathi uTala ebhekwaze wazwela ke lapha ke nabanye bathi cha amabhinca uPhenny Ntuli asemfake lapha kushuni wabo ke lapha ngakho adalapha ngalolu hlobo olumangazayo baningi ngana kwethu ke abathe kuphawula lapha abanye baxeka uPhenny Ntuli ngokuthi ke lapha udine kwaze kweqa wakhuluma ke bekungafanele akukhulume mayelana nokuthinta abantu abaphila nokuphila nokwebala lemihlobo ngana kwethu ke mina ngizofisa ukuzolwa kuvo ukuthi wena luthini olwakho ngalolu daba ke hlala comment section from mina sibone nganza kwethu ke sengibona manje nako ngiyathembisa unyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwevideo elandelayo kwakho ukusubscribe niziphathe kahle nibe nosuku lomnandi ngithanda khona